Guys, jadi kita berada di jadi kita di sini ingin memetik rambutan batuk dan kita berada di mungkin kita bisa naik dulu. Siap. Oke, kita sudah naik, gengs. Saatnya kita ambil rambutannya di atas sana, guys. Jadi di video kali ini kita akan menyaksikan bagaimana kita menyelesaikan misi 10/10. Jadi di sini aku sudah menyelesaikan 9 ya. Jadi sisa satu lagi yang harus kita selesaikan. Kita langsung ke beranda. Oke, lalu scroll aja ke bawah dan kita menemukan yang ada tulisannya ADS. Nah, wanita cantik ini, guys, kita tekan. Lalu kita tunggu 5, 3, 2, 1. Oke, sudah, guys. Jadi kita langsung saja kembali. Lalu ke saya 9/10. Kita refresh. Boom. Sudah. Jadi 10/10. Lalu kita langsung claim. Isi saja kode captcha-nya ini ya. 8CRJ5. Lalu kita confirm. Di sini uang saya ya, Bitcoin. Jadi kita lihat refresh berapa kita hasil dapatnya. Mantap. Oh ya, di sini kita sudah bagian bintang 1. Oke. Bintang 1 lapisan 4. Jadi di sini dan aku juga sudah alhamdulillah bronze dan bersama tim-tim yang lain. Mantap sekali VTubers Indonesia. Semangat terus pejuang VTube Indonesia. Go Demon. Oke. Mantap, semangat terus. Alhamdulillah ya. Jalannya susah, guys. Wow. Aku sedikit takut. Dan kita berada di rambutan batuk. Oke, jadi kita berada di atas atap dan kita dilihatin warga, guys. Nah, tunjuk-tunjuk lagi tangannya. Oke, guys. Jadi kita akan memakan rambutan. Di sini tinggi kali, guys. Oh my god, guys. Sunsetnya kelihatan dari ketinggian di atas atap sini, guys. Wah, di sana sunsetnya, guys. Jadi di sini tinggi sekali, guys. Dan di sana ada pemandangan juga. Oke. Pemandangan. Jadi kita tinggi banget. Di sini jurang di bawahnya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba dulu. Oh, licin. Sini, guys. Ini namanya rambutan batuk. Kalau makan mungkin bisa batuk. Capek. Jadi kita berada di atas atap. Jadi kita makan rambutannya. Enak banget. Dimana aku buangnya? Taruh aja sini ya.
Rasanya memang manis dan kulit dari bijinya mudah terlepas. Tangan satu memang susah. Sudah. Sambil menikmati sunset. Memang enak ini guys. Pahit. Jadi sangat enak makanan rambutan ini, langsung dari akar pohonnya. Karena dari akar pohonnya tuh nah menyaba buah menyaba buah itu nah nyaman banara. Cari merah. Wow, cari yang merah ya. Yang gedean dikit apa enggak ada ya? Takut berdiri. Soalnya tinggi banget guys, di bawah jurang. Ini guys. Kalian mau? Ayo datang ke sini ya. Biar bisa menikmati. Di sini musim rambutan. Musim rambutan. Itu tahu juga gitu. Matahari sana guys. Oke. Jadi kita lanjut mengambil rambutan. Ini aja merah ini. Merah-merah terus guys. Rasanya manis seperti manisnya kamu ya. Sangat puas sekali makan rambutan yang ada di sini, apalagi di sana nah, merah-merah. Mantap. Makan lagi.
yang dimakan itu ya, yang di dalamnya yang ada yang ada bijinya. Jadi kalau ini kulitnya, kulit ini nggak bisa dimakan. Coba lihat sana ada pipit tuh. Jadi enak bang. Nah, mau nggak? Ini aku lempar ya. Ini nih, tangkap. Mau lagi? Ini, awas kepala. Tuh. Enak. Mau lagi? Ini bijinya bisa ditanam, jadi kita taruh aja di nyangkut. Ini guys, masih ada lagi. Jadi kita berada di Oke guys, jadi kita berada di atas atap tuh. Mana? Tuh. Kita lempar ya. Nah. Dadah dulu. Fans kita guys, diam-diam dia merekam kita. Ada rambutan yang belum terkunyah, terteguk. Oke, jadi kita langsung bungkus. Ya Allah. Takut aku. Aduh, susah banget. Nggak ada teman yang pegangin kamera ini nih. Lagi holiday. Gimana aku mengutiknya, guys? Susah banget. Jadi kita putik saja guys. Mau berdiri tapi takut guys. Jangkau aja. Hah? Ya, tangkap. Ini ada lagi. Oh.
Bisa ya. Nah, isi, ayun. Bisa ya. Oke, mana suaranya? Suaranya mana? Kalian mau rambutan? Kalian mau nggak rambutan? Oke, ini aku lempar ya. Ini, rebutan. Oke. Lagi. Mau. Ayo. Siap. Betul. Indahnya berbagi, guys. Ayo. Lagi. Jadi kita mau prank. Ayo lagi. Ayo. Ini. Yuk tangkap. Yuk. Ini guys banyak sekali, jadi kita bisa mengambil semau yang kita mau. Wow, banyak banget guys. Banyak banget guys. Jadi banyak. Tunggu. Kita lempar dulu. Ya siap. Sangat bersemangat mereka berebut rambutan batuk. Nah, ini namanya rambutan batuk. Susah. Anjay. Susah banget guys. Jadi rambutannya jatuh ke sana. Wah. Guys, jadi ini hasilnya kita bawa pulang dulu, yang lainnya bisa kita lanjutkan besok. Karena nggak habis itu kalau 1 atau 2 hari, kecuali ditabang pohonnya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya Allah. Jajak yang ada paku-pakunya guys. Oke, sudah. Karena para senja dan kita lempar saja.
Dan alhamdulillah kita sudah lumayan. Ini gelembungnya, jadi kita lempar saja ke bawah. Oke, dan kita bagaimana caranya turun, guys? Lumayan tinggi, guys. Ya Allah, bukan manjat tebing, apalagi parkur di sana, guys. Masih banyak lagi, guys. Wow, jadi kita, aduh, kepalaku mulai gatal ini, guys. Mungkin ada hama-hamanya di sana. Oh, terlaluan kalian, awas kalian, aku semprot kalian pakai pembasmi obat nyamuk nanti. Lihat saja nanti kalian. Aku semprot kalian nanti di atas sana. Oke, jadi sudah saja, dan mengingat harinya sudah hendak mau maghrib, jadi kita turun. Jadi bismillahirrahmanirrahim.